أمر سمنا وظلمني وإلى جميع مشرقنا ومشرقكم أن الله الكريم الرحمن يتبشر بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Kita ulang sedikit lah. Halaman, kalau nang Arabnya 441. Ketiga, faidah bercampur dengan manusia itu at-ta'dib wa ta'addub. Ulang sedikit lah. Yakni mengajar adab dan belajar akan adab. Dan murad dengan belajar adab itu, yaitu belajar adab yang menyucikan hati daripada segala sifat kejahatan yang di dalam hati, dan supaya bersifat dengan sifat kepujian. Maka tiada dapat yang demikian itu, jar sidin, melainkan dengan bercampur, bakawan, bagalut, bagalut jar urang lah, dengan ahli tariqah dan ahli suluk, dengan belajar ilmu tasawuf dan mengamalkan aurad dan ratib dan berkhidmat dengan gurunya dan berkhidmat akan segala fuqara yang bersama dengan gurunya itu, supaya dapat berkat daripada gurunya ahli sufi itu, dan supaya dapat doa daripada fuqara itu. Dan adalah yang demikian itu terlebih afdal daripada bersunyi sendirinya. Jadi, jar sidin, di antara keutamaan, keuntungan orang nang begaul lawan manusia itu, kita kawa kita belajar adab, membersihi sifat-sifat kita nang kada bagus, nang ada di hati kita, lalu diganti dengan sifat kapujian. Maka itu kada kawa amun kada belajar, amun kada bercampur, bakawan, bagalut lawan orang-orang ulama-ulama maksudnya. Nah, jadi maka kalau seperti itu, jar sidin, itu lebih afdal daripada kita bersunyi-sunyi sendirian. Nah, niat kita begaul mengaluar itu handak belajar. Nah, amun kita di rumah beuzlah, nah, kada kawa kita belajar. Kada tahu kita nih rigat kah hati kita nih masih, atau sudah barasih kah. Nah, kada kawa mengetahui kecuali kita bergaul lawan ulama-ulama kita. Nah, mbah belajar hanyar tahu, oh, aku nih masih kotor, masih kada sempurna ibadah macam-macam. Nah, itu kada kawa amun kada begaul, jar sidin. Maka kalau seperti itu, jar sidin, terlebih afdal daripada bersunyi sendirinya, gitu nah. Jadi kita mengaluar itu niatnya belajar, niatnya menuntut ilmu. Nah, pokoknya di mana ada guru belajaran, umpat belajaran. Nah. Dan murad dengan, murad itu jar kita nang dimaksud. Dan murad dengan mengajar adab itu, yaitu mengajarkan ilmu tarikat dan tasawuf seperti yang dilakukan oleh kebanyakan masyayikh ahli sufi. Nah, ya, nang kaya kita nih belajar ini kan tasawuf nang kita baca nih. Tarikatnya tu jar kita jalan nang dilajarakan oleh Sayyidina Syekh Abdul Samad Al-Palimbani daripada guru-guru sidin Syekh Arsyad Al-Banjari, ya lah, terus sampai ka guru sidin Imam Ghazali. Nah, tarikat, lalu mun kita turuti tarikat itu kita jalan, jalan kasufian, jalan kebersihan. Jadi kadada lagi sudah kita tu nang sangkar, jengkel lawan manusia. Kenapa yo? Karena sudah dilajarakan sudah kebersihan hati tadi tuh oleh Imam Ghazali. Nah, jadi mun kita nih mau belajar nang kaya ini nih lah, bah, nafsu tu sarik banar inya. Nafsu di hati tu jakanya urang tu lah misalnya maanu kita, nah, nafsu menyuruh balas. Pas kita membaca kitab ini, jangan jar. Nah, yang lah itu pang ngarannya tarikat sufi ngarannya. Artinya jalan yang sudah dijalani oleh orang ahli-ahli sufi, yang mana mereka itu kada memikirakan lagi sudah apakah perlu dibalas kah apa kada, macam-macam. Nah, jadi di sini balawanan banar lawan hawa nafsu. Urang basusugihan misalnya mencari duit ini, di sini jangan jar. Zuhud aja pian, pas-pasan aja, jangan kaya itu pang sudah. Akhirat diutamakan jar. Ujar Imam Ghazali nih. Kan? Jadi mun kita mau mairingi ini lah, itu jalan nang dijalani oleh orang masyayikh sufi sudah. Maka bahwasanya tiada dapat ia mengajarkan akan ilmu tarikat dan ilmu suluk dan ilmu tasawuf itu melainkan dengan bercampur dengan manusia. Kada kawa pang guru biar kaya apa haja alimnya, ya Allah, biar kaya apa haja ahli sufinya, amun sidin kada maajar, kada manfaat jua tuh, hanya untuk sidin aja. Tapi ketika ilmu itu dilajarakan oleh sidin, nah, mau kada mau si guru tadi itu mangaluar jua kaya itu nah. Karena sama-sama handak bamanfaat tadi tuh. Nah, jadi lalu ketika kita malajarakan ilmu lawan murid, lalu murid babaik, misalnya berubah jadi orang baik, nah, itu ngarannya napa ngarannya? Pergaulan nang bagus tadi tuh. Nang kita itu afdal daripada bersunyi-sunyi. Nah, misalnya orang kita tuh lebih ilmu tinggi, sekolah belajar ke Makkah, ke Mesir, ke Yaman, ke mana-mana kan. Imbah bulik kita ke kampung, di rumah lagi berdiam sudah. Nah, itu kita kada anu ngarannya, artinya kasihan urang nang tu nah, baharap-harap urang, urang mudahan ai imbah sidin bulik di Makkah tu kena bermanfaat banar gasan di kampung kita. Ya, sakalinya sidin bakhaluat. Urangan lagi sudah, bakhaluat lagi sudah. Ya, walaupun kada masalah pang itu, ya Allah, cuma aafdalan tu lah, aafdalan jar kita, mana afdalnya sidin tu lawan maajar. Nah, bagus maajar, kenapa ya manfaatnya gasan urang jua. Amal jariah kalau kita tu kan. Nah, jadi mau kada mau jar sidin, melainkan dengan bercampur dengan manusia. Nah, kalau sudah maajar sudah, ya Allah, turun ke lapangan sudah jua, membimbing urang sudah jua misalnya. Nah, kaina ada saatnya udah ada jar kita sudah cukup sudah, ada nang kaya itu. Entah urang sudah memakai, kaya Nabi kita tuh kan imbah sudah tuntung di Madinah nih, bersih sudah urang Madinah nih jar kita tuh lah, banyak Islamnya pada nang kada, akhlaknya bagus sudah, habis tugas sudah. Nah, alhamdulillah. Ada jua nang kada habis-habis tugasnya. Ampih lagi sudah jua. Kenapa ya? Kada mau maasi jua urang. Ini lah kita tuh lah, kaya di Mekah kaya itu kalau Nabi tuh lah. 13 tahun Nabi menyiarkan Islam nih, ini, macam-macam dilajarakan. Tapi maasi jua, pindahan sudah aja. Jar Tuhan malam itu jua pengumuman lawan Nabi, udah malam ini jua pindah. Banyak haja lagi nang parlu lawan ikam tuh. Tuh, di Madinah urang mahadangi ikam. Nah, mudahnya kaya itu tuh lah. Nah, jadi itu sudah dilajarakan oleh ulama-ulama kita bahari. Turun dahulu. Bila sudah turun, ya Allah, terserah urang ai. Mun urang menerima, alhamdulillah. Munnya kada pun ya, bila sudah kita sudah ada masanya handak bakhaluat. Nah, tapi sementara ini ya tadi afdalnya kita bercampur lawan manusia dahulu. Melainkan dengan bercampur dengan manusia, yaitu afdal daripada bersunyi sendirinya. Ya. Manfaat tuh kita ilmu tuh. Jadi makam tuh ada makam seperti nabi, ada makam seperti rasul. Kalau makam ulama seperti nabi, ya cukup-cukup inya lawan keluarganya aja. Yang penting anakku selamat, yang penting biniku selamat, yang penting keluargaku dah ai. Tapi nabi lawan rasul harat rasul, ya Allah. Nah, jadi rasul itu bukan hanya keluarga kita aja, tapi urang-urang nang lain dibawai jua. Nah, itu jadi, napa ngarannya, itu lebih afdal jar sidin daripada bersunyi sendirinya. Yang keempat pulang, faidah bercampur dengan manusia itu yaitu al-isti'nas wal inas, yakni menuntut kejinakan dan menjinakkan akan orang. Apa maksudnya? Dan murad dengan menuntut kejinakan itu menghasilkan kasukaan hati, supaya seperti bercampur ia dengan masyayikh yang melazimkan takut akan Allah Ta'ala, supaya dapat kasukaan hati menolong kepada agamanya dengan sebab melihat ia akan kelakuan masyayikh ahli sufi yang memberi faidah kepada agama. Jadi jar sidin nang dimaksud isti'nas, menenangkan hati, ya, menjinakkan hatinya nih, yaitu menghasilkan kasukaan hati. Kenapa? Seperti jar sidin bercampur ia dengan masyayikh. Bah, kita tuh kan mun takumpul lawan tuan guru, takumpul lawan buhan habaib, yang lain hati kita tuh daripada takumpul lawan bubuhan nang hantu, daripada takumpul lawan bubuhan nang kada sembahyang misalnya. Ya lah, lain rasanya. Rasa-rasa kita tuh, apa aja kita tuh, ya minimal waktu itu kita tenang hati kita dulu. Keuntungan kita bertamu lawan ulama-ulama, bakumpul makan bersama misalnya. Nah, itu tidak akan ditamui kasukaan hati kita itu kalau kita kada berkumpul. Nah, tapi kecuali orang tuh dasar napa ngarannya tuh lah, dasar kada katuju bakumpul. Ya, jawaban nang kada katuju. Itu buhan guru datangan ja. Ya kah ja. Bah, aku bulik aja itu ja. Brr, dia bulik. Tuan guru datangan, ulama-ulama datangan, kita sakalinya bejauh. Nah, itu dasar Allah kahandaki ya, kada kawa lagi itu sudah. Tapi bagi kita nang artinya mencari ketenangan jiwa, ya kalau apalagi orang tuh pengalaman sudah bakumpul lawan nang bubuhan pemusik sudah biasa, pemabuk sudah biasa, ini kadada ketenangan. Udah dulak ulun sudah guru nang kaya itu sudah. Tapi bila takumpul lawan buhan ulama, asa nyaman hati ja. Bila masuk ka masigit asa nyaman, asa kada hakun bulik lagi sudah. Nah, mudahnya kaya itu tuh berarti dapatnya sudah, dapat kasukaan hati sudah. Ya, amun kita masih nyaman maksiat, nyaman berkumpul lawan ahlu maksiat daripada ahlu ilmi, itu berarti kita balum diberi Tuhan lagi ketenangan hati tuh. Masih tenangnya tuh di sana, padahal di situ kada tenang. Ya lah, urang mainan katuju duduk di situ jua. Urang yang hayam umpat jua ka situ. Urang bila nang takumpul-kumpul nang pina nang barurukuan nang kada sembahyang nih misalnya tuh lah, di situ ada tarus kita, nyaman di sini ja pada di situ ja. Nah, itu betul tuh rigat hati tuh masih, itu kada normal, kada bersih lagi inya. Tapi kalau orang sudah diberi Allah Ta'ala taufik hidayah, inya kada hakun situ daripada aja mangawani orang itu ya sabulan sakali lah. Tapi mangawani ulama, bakumpul lawan tuan guru, bakumpul para habaib, ini bilanya mau duduk situ, masya Allah, kada kawa bulik lagi tuh pang sudah. Biar handak bakamih, tatap ai ditahan-tahan ini. Asa rami lagi jadi banar aja. Kita mendangarakan aja gin ulama-ulama tuh, pian nurnya ada di situ. Malihat muha sidin tuh kan sudah, malihat urang ahlu ibadah tuh, apalagi nang jadi katurun-katurunan Nabi tuh, asa nyaman kita batamuan. Kan? Nang kaya sejuk rasanya hati misalnya. Nah, itu ngarannya jar sidin isti'nas ngarannya. Artinya kita mancari kasukaan hati, sehingga bila kita bakawan lawan ulama tadi dan kita malihat kalakuan mereka itu, lalu kita ini semangat handak manolong agamanya jua. Agama kita tuh nah. Ya Ustaz Arul lah. Semangat karena takumpul lawan ulama terus. Sabulanan sidin pol. Nah, yang lah. Pokoknya anu tuh pang sudah, agama tuh pang sudah. Kaya apa supaya lancar, kaya apa supaya jalan. Nah, mudahnya kaya itu tuh pikiran nih. Taumpat jua tuh kita tuh jiwa nang kaya ulama tadi itu, walaupun kada alim jua kita. Tapi ada rasa-rasa kita itu, tapi jangan rasa alim, jangan pang. Ini rasa anu haja, rasa handak menuruti itu nah. Amun rasa jadi urang alim, jadi lain kita, kita di bawah kita ya kan nah. Artinya menempatkan pada sesuatu pada tempatnya aja masih. Cuma semangat kita handak baamal tuh ada. Handak menolong agama Allah tuh ada. Menurut kemampuan kita masing-masing. Kenapa yo? Bakawan sudah lawan ulama-ulama sudah. Terus, Dan seperti ia mendengar akan perkataan masyayikh ahli sufi yang menyukakan hatinya dengan menghikayatkan kelakuan aulia. Kan jadi bila kita tuh lah katuju mendengar kisah manakib daripada guru-guru, manakib daripada wali-wali misalnya, rasa-rasa kita tuh, ya Allah, nyamannya hati mendengar nang kaya itu tuh. Orang-orang nang dimuliakan Allah Ta'ala dunia akhirat, para wali-wali itu. Lalu kita taumpat jua handak semangat, handak sembahyang jua, handak berjamaah jua. Bah, pokoknya aku jar kita mulai hari ini dah, aku handak anu aja sudah. Bepaling haluan sudah, pokoknya kuutamakan dulu Allah Ta'ala dulu, kuutamakan dulu ampun nang Rasulullah dulu. Nah, kenapa kita mandangar jadi hidup semangat tuh ya? Karena kita mandangar orang-orang. Siapa orang-orang tuh ya? Aulia nang dikisahakan, orang saleh. Nah, jadi kada mau kada mau kita tuh lah, amun handak mahidupi hati, mau kada mau kita rancaki mandangar kisah wali-wali itu nah. Kisah nang minimal mun kada mandangar kisah nang itu apa ya? Ya tadi begaul, katuju duduk jaka pengajian tuh lah, nang ada ulama-ulama nang datang tuh di muka kita duduk. Ya malihat tuh kan lain pian. Apalagi orang tuh nang wasil ilallah sudah sampai lawan Allah Ta'ala. Ujar Nabi napa yo? Inna lillahi ibadan. Inna lillahi ibadan. Iza nazaru ilaih lam yu'adzabu abada. Sesungguhnya bagi Allah tuh ada hamba-hamba. Bila kita memandang kepadanya, kita tidak akan diazab selamanya. Nah, jadi kita ada jadi lihat memandang wali, memandang ulama tuh. Jadi kadang-kadang pengajian kita wadah guru si anu guru kada dapat taufik hidayah lagi. Tapi hanya sekalinya ada kita umpat bakumpul pas maulidan kah di mana kah memandang ulama. Sekalinya ulama tadi nang menurunakan hidayahnya, berubah langsung ada nang kaya itu. Padahal sama aja jua guru nang ini madahkan haram jua, nang ini madahkan haram jua kada masih. Tapi sekali sidin menyambat haram jar sidin. Astagfirullah, ya bagus aja nang kaya itu jua, sama jua sekalinya. Nah, jadi kadang-kadang hidayah Allah Ta'ala tuh kada kawa liwat seikung, liwat dua ikung, kadang-kadang 10 bisi guru hanyar dapat taufik hidayah, kita hanyar mau berubah kadang-kadang seperti itu. Nah, jadi kenapa ya? Karena masing-masing ulama itu, jar ulama napa ya, ada bisi sir, rahasia Allah ada di awaknya. Ilmunya tuh nah masing-masing inya. Ada nang kawa inya menolongi orang sedikit, ada nang kawa menolongi orang banyak, ada nang bila orang melihat inya berubah, ada nang kaya itu. Dan menghikayatkan perkataan aulia dan orang-orang saleh yang dahulu itu, maka yang demikian itu membukakan hati, jar sidin, yaitu tiada terkaya orang yang ahli suluk pada setengah waktunya daripada berjinak-jinak dengan manusia yang saleh-saleh. Kenapa jar sidin maka orang saleh itu kawa membuka hati orang nih? Kita nih bila bakumpul lawan mereka tuh tenang hati. Karena orang saleh tadi inya begaul jua lawan gurunya. Inya nih lah kita tuh mangawani ulama misalnya. Nyaman lawan mamaraki sidin tuh aja. Sebab sidin tuh begaul jua lawan guru sidin. Guru sidin tuh begaul jua lawan guru sidin. Ya itu. Jadi kita paraki aja nang gurunya pasti beguru jua inya. Ulama nah lain aja Ustaz Jauhari Habib palsu tuh lain pulang nanti tangan. Nang bujur-bujur tuh jelasnya sekolahnya di mana, syekhnya ada, dasar bujur ada tuan guru nang malah membimbing inya. Nah itu. Jadi kada jauh daripada gurunya tuh nah, kita nih kada jauh daripada gurunya. Kalau melihat sidin asa kada biasa, asa biasa aja. Tapi mun kita melihat gurunya luar biasa gurunya. Ya julun menikah kawanan nang sekolah di Bogor tuh ya Allah, alhamdulillah tuh. Jadi kakawanan tuh alhamdulillah tuh nang mana-mana nang sekolah situ nang pintar kah nang kada pintar kah, bah bulik ke kampung jadi berataan. Jadi jua padahal ada nang manangis, ada tukang supir aja, tukang supirakan sidin, wahini jadi pimpinan pondok jua. Nah, belajaran jua inya. Kaya kita nang ini rancak disariki sidin jua. Alhamdulillah. Jadi kenapa kira-kira? Oh, sidin ini Syekh Nuruddin ini nih, guru sidin di atas nih wali-wali sudah. Di Makkah betamuan sidin lawan bubuhan ulama-ulama besarnya tuh. Jadi kita kada jauh daripada sidin. Jadi jaka misalnya sidin memberi 100, kita dapat 80. Nah, murid kita nang ini minimal dapat 50-an, udah dapat sudah. Amun kita jauh, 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 jauh macam-macam. Nah, jadi lambat jadinya. Nah, jadi kalau kita mengawani orang saleh tadi itu, kenapa maka bisa membukakan hati jar sidin? Karena mereka itu jua berjinak-jinak dengan orang yang saleh-saleh itu nah. Ya, bakawan jua sidin gin banyak. Ya lah. Nah, kaya Ustaz Arol ini kan banyak orang saleh kawannya kan. Jadi mangawani situ untung sejaman lawan Ustaz Arol aja. Dan karena inilah kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala. Nah, cuma ya tetap kita aja, artinya kita guru-guru, ya Allah, Habib-Habib, jangan kita nang kaya Habib jua. Kaya guru kita jua tetap jaga adab, jaga itu. Hanya kaya orang nang di Baitullah tuh lah, ujar nang Ibnu Abbas tuh. Kenapa Sayyidina Abdullah bin Abbas ini kada hakun bakubur di Mekah? Sidin bakubur di Taif. Karena aku jar sidin kalau-kalau kada baadab, badiam di situ tuh nah, talalu akrab lawan guru nih hilang adab kina. Urang Makkah tuh, urang Makkah tuh lah, urang Makkah nih kalau kita datang ke Makkah umrah hanya melihat Baitullah menangis sudah. Ya Allah, ini nang kusambah, ini nang anu nah, menangis kita melihat hirang Baitullah nih. Asa handak tarus sembahyang situ, handak di muka tarus kita. Kenapa yu ini mun sudah bulik ka Banjar kada lagi sudah. Tapi pian urang-urang situ inya bajualan wara inya situ. Tapi sembahyang lah, kada tapi sembahyang di Makkah sih, di Baitullah kada lagi sudah. Berarti harapannya biasa aja lagi sudah. Di kita urang menangisan sini tawa aja di situ, kenapa ya? Biasa di sini aja sini sudah. Ini kampungku tahu lah. Nah, jadi makanya jar Sayyidina Ibnu Abbas, aku jadi kenapa aku baniat bakubur kada di Mekah, karena aku takutan kalau suul adab jar sidin. Talalu tadi tu nah kita. Ini jadi kita jaga jua nang kaya itu ya Allah. Terus kemudian, dan karena inilah kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, fala yastaghnil mu'tazilu izan an rafiqin yasta'nisu bi musyahadatihi wa muhadasatihi fil yaumi wal lailati sa'atan, fal yajtahid fi talabi man la yufsidu fi sa'atihi tilka sa'iri sa'atihi. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, al mar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalilu. Maka tiada terkaya orang yang menjauhi daripada manusia itu pada ketika ia bersunyi diri daripada taulan yang menjinakannya, dengan hadir melihat akan dia, yakni menyukakan hatinya dengan melihat akan dia dan berkhabar-khabar dengan dia itu di dalam sehari dan semalam itu sakira-kira 1 saat. Jadi jar sidin, mau kada mau kita tu lah kada kawa, urang nang bauzlah pun jua inya kada kawa sunyi daripada kawan tu, kawan nang baik. Artinya apa ya? Artinya walaupun kita bauzlah jua, kita tatap mun ada urang pangajian turun jua kaitu nah. Mun ada urang saleh datang hadir jua. Kanapa yu kada kawa kada jar sidin kita fil yaumi wal lailah tu harus ada urang saleh, harus ada kita bergaul lawan mereka-mereka. Apalagi nang kita nang memang kada bauzlah ini makinnya ai. Kita ni kan nang kada bauzlah ni, nang ini rasuk jua, ini rasuk jua, takana urang pina nang bagantung baterai, iya jua misalnya. Nah, kita nang kaya itu harus ada saminggu sakali barang duduk di majlis urang saleh nang kaya itu. Ya bukan kita urang saleh kada, jelas nang kita baca ni kitab urang saleh dahulu. Munnya ada misalnya tuan guru datang, umpati jua. Ini jar sidin, urang nang bauzlah pun jua mau kada mau inya kada kawa. Kada kawa inya nang di rumah haja. Ada anu guru ja datang, di anu ja Habib anu datang. Ya aku anu sudah berniat sudah kada kaluar ke mana-mana lagi. Itu salah jua nang kaya itu. Jadi kada kawa kada jar sidin harus hadir inya supaya hatinya ni tenang. Harusnya mandangar habar-habar ulama tu harus ada inya. Harus ada turun. Urang tu lah bauzlah setinggi manapun misalnya, bila balajaran datang tu. Wah, itu nang bagus uzlahnya. Ini sama sekali parai lo lalu jua. Apalagi kita marasa jahil misalnya, kada beilmu bauzlah, ya nang kacang segala nang wadai mari hibak di kamar tu. Bauzlah jua cuma mamalar ngaran. Susu ada, kumpur ada di situ. Nah, tasbih pagat ha pulang. Nah, jadi kalau urang mau bauzlah itu jar sidin, mau kada mau, tiada terkaya, maksudnya kada kawa kada, inya harus ada kawan nang menjinakkan hatinya tadi itu, walaupun sesaat-sesaat. Nah, walaupun satumat barang. Ada kadang-kadang ulama tu lah, kada mau kaluar sidin, Karena mau kalau pas ada datang ulama, keluar sidin. Nang kaya itu tuh mudahnya memang kaya itu. Memang kaya itu uzlah nang bujur tadi itu. Apalagi nang kita kada beuzlah ini mungkin nyai lagi ya, Pak. Kakawanan banyak nang kada bagus misalnya ini, nah, ya sakali ke turun pengajian kita. Ya, Pak. Nah, turun umpat jua, minimal ini barang kita ada pembersihan gitu nah. Maka hendaklah ia bersungguh-sungguh ijtihad, bersungguh-sungguh, yakni memilih di dalam menuntut taulan itu akan seorang yang saleh. Nah, jadi cari kawan yang bagus, yang tiada membinasakan, yang tiada membinasakan di dalam saatnya itu akan beberapa saatnya yang lain. Jadi kita mengawani ulama ini sejam, ini sanggup saminggu kita semangat beribadah. Jakanya kawa tuh kita lah, mau ada ulama umpat besalaman barang misalnya. Kadang-kadang pian, ya tadi dengan haibah ulama ibadahnya tuh, imbah kita besalaman lawan sidin tadi itu, saminggu kita koler maksiat, kada tabuka hati, ada nang kaya itu. Ujar murid-murid Habib Umar tuh lah, bila besalaman lawan Habib Umar nih, sabulan kita kada benafsu maksiat. Bila kita nih besalaman lawan sidin, sabulan tuh dia dibawai kawan karaoke kah, dibawai kawan ke mana kah, kada semangat. Jadi radiusnya tuh nah berkah sidin tuh sabulan. Nah, kada kawa kada kita mau, jadi kita harus ada kita bisi kawan orang saleh nang kaya itu. Ya Ustaz Arul, nah. Ustaz Arul ini banyak banar kawan orang saleh sudah. Nah, ya lah, luar biasa. Nah, jadi memang kaya itu tuntutan agamanya kita. Nah, orang saleh tadi itulah. Jadi sesaat kita, mana guru sakumpulkan bahari kan. Nika Ardila sambat sidin, siapa nang artis-artis nang datang tuh, nang satumat nang itu tuh nah. Itu bisa membawa husnul khatimah di sidin. Ya, kita berkumpul orang saleh itu satumat aja kita. Itu bisa membawa kepada husnul khatimah kita matinya kena. Nah, itu jadi jangan sia-siakan kita bila ada orang saleh itu umpat jua di situ. Jangan sandal sidin dibuang. Ya Allah, jangan dimusuhi ya, itu nah. Terus kemudian ya Allah, tapi jar Nabi, Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Nya kada tahu pang ya Allah. Munnya tahu nya kada kaya itu pang. Maka sungguhnya telah bersabda sallallahu alaihi wasallam seorang manusia itu atas agama sahabatnya dan kekasihnya, yakni manusia itu mengikut ia akan perangai taulannya dan mengikut ia akan kelakuan taulannya. Jadi tergantung kawannya. Nah, kita nih, jadi kawan tuh parlu kawan nih, kawan nang baik nih. Kaya orang melamar bibinian jua ya, kalau kada usah manakuni urangnya, kan bisa kaya ini kada usah. Kawannya aja siapa? Kawannya aja takuni, kurang lebih aja tuh inya. Lawan kawannya tadi itu. Amun kawannya nang rajin sembahyang, oh berarti penyembahyang jua tuh. Nah, jadi kadang-kadang kawan itu pian alahan pada paguruan, paguruan managur kada mau, sakali kawan mau masih. Dalnya tuh kan kawannya. Apalagi kawan sehati jangan. Nang bahaya nih kawan sakalambu. Nah, kawan sakalambu ini mempengaruhi jua ya kalo. Mun takana kan, jangan ke masjid lagi kan. Di rumah aja kan. Ma ya bila pian ke masjid perai itu pang ya. Nah, libur dan pengajian. Misalnya tuh ya mah, misalnya tuh. Jadi kawan ini penting banar, terutama kawan sakalambu nih. Misalnya ini misalnya kada ada di tempat kayak itu nah. Maka jikalau kalakuan taulannya baik, niscaya mengikut ia akan kebaikannya itu. Nah, ya kita nih mungkin ya Allah, alhamdulillah nih mudah-mudahan ai baik ya Allah barataan. Kawan ini baik, mah kawan ini baik, mah. Bah pian sebulan ja kada pengajian sini ya Allah. Takawan nang bubuhan nang kada penyembahyang bisa bah seminggu ada tuh nang kada, nang koler sembahyangnya tuh, radius dosanya nang kada mengawani kawan kada penyembahyang tuh sebulan misalnya. Bus kita bulik ke komplek sini seminggu ada kita koler kan, ada aja tuh masih sisanya ya Allah. Nah, jadi jangan belewas-lewas bila tulak jauh-jauh tuh. Kena taumpat jua ya Allah, maka kawanan kan di lain kan, kita nih alhamdulillah hati hidup kayak itu. Nah, kenapa ya? Karena mendukung barataan, semangatnya ada, anunya ada, segala-galanya ada. Pas takawan urang kada sembahyang misalnya, nah membulikakan tuh nah supaya rajin tuh nah ngalih banar. Membulikakan tuh nah, mun sawat setahun takawan urang kada penyembahyang, parah ya lagi sudah. Biasa ya kan sembahyang tuh, jangan apa ya, karena kebiasa sudah kawan tadi. Dan jikalau ada, sudah, dan jikalau ada kelakuan taulannya itu jahat, niscaya mengikut akan kejahatannya itu. Nah, itu kan taumpat-umpat jua kita. Maka hendaklah melihat seseorang kamu akan seseorang yang jadi bertaulan tu, jadi kita bakawan lah dengan kamu itu, yakni jikalau kamu melihat akan seseorang itu jahat perangainya, maka jangan kamu jadikan akan dia taulan. Dilihati kawan tu jar sidin. Lihat aja, kita ni pengalaman aja barataan sudah. Bisi kawan ada nang baik. Nah, ada. Tahu rasanya kita sudah bakawan orang kada baik, tahu jua. Jadi kita wahini sudah beilmu nih, pilih lagi sudah mangawani nang kada baik ini ya sabulan sakali aja. Saparlu-parlunya nang kaya kita mangawani dokter. Bila burit sakit, bila awak sakit hanya besuntik. Amun pina kada parlu jangan tapi berhubungan lawan inya lagi nih. Nah, kawani urang-urang nang baik gitu nah. Bah, pian kada kawa kada kita. Uma sakali ah ya, ayo aku bayarinya nah, aja aku bayari, pian kada usah keluar duit. Ulun jaminnya mulai tulaknya sampai berangkatnya semuanya. Kaya apa ya oleh, ayo ha sakali barang pulangnya, ya pulang sakalinya. Taulang pulang, ya. Bagi kita kan kawan tuh kada nyaman kalo, kada nyaman ngaran kawan ya kan. Apalagi kawan memodali jua sudah. Nah, jadi kawan nang baik aja kita kawani. Nah, jadi jar sidin mun tahu kawan ni pacangan mambawai nang kada baik, jangan dikawani. Ya, kalau kita bukan kada dikawani pang, artinya jarang-jarang lah mangawani inya tuh, sakadarnya aja. Dan jikalau kamu melihat akan dia baik parangainya, maka jadikan oleh kamu akan dia taulan yang menjinakkan akan kamu di dalam berbuat agama. Nah, bila ada kawan nang mambawa sembahyang, bila mangawani inya kita nyaman sembahyang, anu, semangat ada, dah itu aja dikawani sudah. Nang tadi tu pang saparlu-parlunya aja. Nah, itu. Nah, ini luar biasa kalau ilmunya nih, bimbingan sidin nih, kehidupan kita nih. Bila kita mau maasi lawan sidin nih, ya am sudah. Iringi terus, iringi perjalanan sidin nih, diiringi terus kita. Nah, kena ada saatnya kita handak maamalakan bujur ini nih, ya. Nah. Dan murad dengan menjinakkan orang itu, murad itu yang dimaksud. Dengan menjinakkan orang itu, yaitu menyukakan hati manusia dengan hadir ia akan tempat berbuat jamuan. Ya kan? Yang apa? Hah? Ya, pokoknya yang pun pian apa? Mempersilahkan. Yang mempersilahkan akan dia atau hadir ia menghantarkan jenazah dan hadir ia akan orang sakit. Nah, ini kan kada kawa beuzlah ini. Mau kada mau ini keluar. Nah, saruan malam ini anu aja, tulakan kita ya kalau kan menyenangkan orang itu. Nah, jamuan ya ada aja tuh nasi kotak. Ini malam ini kada ada pang nasi kotak nih, habis bulan maulidnya sudah ini nah. Nah, jadi napa ngarannya? Itu adalah menyukakan hati manusia, senang orang. Maka jar Nabi, di antara nang afdalu, apa, sepaling afdal umat, amalan umatku, idkhalus surur ala qalbil mu'min, ya kalo. Sepaling afdal umat, amalan umatku, jar Nabi, adalah menyenangkan hati saudaranya nang muslim. Menyenangkan hati inya nih, ya kalo. Nah, kita kan bila kita hadir tuh senang orang. Masya Allah, ya luar biasa ini nah, senang, padahal rugi tuh inya tuh ya kalo, jadi segi nang dari segi harta tuh kita nih makan wara datang ke situ, tapi hadir nah orang senang, nah itu luar biasanya. Atau hadir yang menghantarkan jenazah, jar sidin. Kematian nih. Dan hadir ia akan orang sakit. Nah, ini sihatan ya pang barataan sudah ya kalo sudah. Sudah sihatan aja sudah. Dan barang siapa yang menjinakkan manusia dan menyukakan akan dia yang memberi manfaat akan agamanya itu, pokoknya napa haja maksudnya, dan barang sebagainya kaya itu nah. Dan barang sebagainya napa haja nang maulah manusia senang, nang bermanfaat pulang, itu bagus. Itulah kita niatnya, jadi kita kada bauzlah tuh niatnya mangabulakan hajat urang, niatnya menyenangkan orang. Apalagi kita tuh memang diparluakan orang. Misalnya nang para jakai begawi paling rajin kita. Nah, jangan tapi bauzlah nintu tuh. Tanaga kita dipakai urang. Ya kalo, ilmunya dipakai urang, nasihatnya dipakai urang, kemudian pulang sarannya dipakai urang. Jangan tapi badiam. Maka ada sidinnya, oh, sidin, nah ngalih kita kaya itu tuh ya kalo. Jadi intinya bila kita nih lah bermanfaat untuk manusia, Itu jar Nabi kita, khairun nas anfa'u linnas, gitu. Sebaik manusia adalah nang bermanfaat bagi manusia. Nah, itu. Nabi kita tuh nang malajarakan sudah. Nabi kita kalau kita lihat di perjalanan sidin, sidin pinanya kada bauzlah. Sementara di Makkah aja bauzlah tuh pinanya. Di Madinah sidin mendidik manusia berataan, mengajar, memimpin perang, memimpin keluarga, kemudian nang menerima tamu. Ya Allah, Nabi nih kada suah nang anu, Nabi sedang istirahat, kada kawa ditemui. Ada Nabi tuh. Tapi tugasnya memang kaya itu pang sudah, ya Allah. Pol 23 tahun, iyalah, 23 tahun selesai tugas Nabi sudah. Nabi sudah selesai itu biasanya bila sudah iza tammal amru, bila sudah sempurna perkara itu, jar Nabi, tunggu aja lagi kehancurannya. Nah, iya, jadi kita nih amun, jadi jaka maulah napa-napa jangan tapi disempurnakan gini. Anu, tinggal napakah, ditinggal sebuting ya kalo. Mun sempurna gini habis, kada ada yang digawi lagi. Tinggal sebuting gini ada pulang misalnya. Karena bila sudah sempurna agama nih, turun ayat ya nah. Turun ayatnya lah. Nah. Cukup sudah jar Tuhan, cukup sudah. Nah, ya am sudah. Terus, nah, kemudian dikit lagi. Jadi niat kita kada bauzlah nih lah. Niat kita wahini nih, kita ini kan kada bauzlah kalo nih. Ya memang katuju baramian jua ya kalo han, belum siap lagi nang bakurung di rumah tuh. Niatnya aku handak bermanfaat lawan manusia. Nah, pokoknya siapa haja nang minta tolong ulun, siapa haja anu aja, aku bantu mun aku kawa, kaya itu nah. Ya lah. Sakalinya ada tangan, "Assalamualaikum," ya. Ada kah duit, ya. Ngalih jua ya mana. Jadi pokoknya nang apa kita kawa kaya itu nah, kalau kita kawa kita bantu kaya itu nah. Niatnya tuh kita manusia nih. Nah, itu bila sudah kita kaya itu afdal lah. Itu jangan maka aja sidin bilanya sudah nang seperti itu, maka bersunyi itu, mana tadi? Bersalahan leh. Bersalahan jika tiada memberi manfaat akan agamanya. Maka munnya kada ada bermanfaat jua seorang nih, afdalnya bauzlah lagi sudah. Afdalnya napa? Nah, lebih itu terlebih afdal daripada bercampur dengan manusia amun kada ada manfaat. Nah, jadi kita cari itu pang sudah. Pokoknya bila bermanfaat bagus, itu bagus keluar daripada bersunyi-sunyi. Kemudian sebuting lagi. Ya, kada ada undangan kalau malam ini. Ada kan? Ada lah. Bila ada undangan? Oh, malam Rabu jar sidin. Nah, malam Rabu kena di mana? Haji Hairani di Pondok Sejahtera aja. Ulun kada tahu lagi undangan tuh di mana. Minta takunakan Mas Arul nih, Bang. Rajin orang datang ke rumah ini kada lagi wan Arul, Bang, kisah sudah. Terus kemudian buting lagi lah. Faidah pulang. Bercampur dengan manusia nih, itu yaitu nailus sawab wa inalatihi. Nah, artinya kita nih bakakawanan nih lah, bercampur dengan manusia nih, yakni menghasilkan pahala bagi dirinya dan menghasilkan pahala bagi orang lain. Nah, orang dapat, kita dapat. Supaya berpahala saling tolong menolong. Ya, ahli sunnah wal jamaah aja. Kenapa maka ahli sunnah wal jamaah itu ya maka disebut ahli sunnah? Karena sesuai lawan sunnah. Nang kedua kita nih gawian kita nih jarang menyurangan. Berjamaah itu aja. Karena Nabi kaya itu pang berjamaah nang lebih afdal, makan kah berjamaah, ya Allah, barokoan kah berjamaah jua. Misalnya tuh ya Allah, napa kah berjamaah, jangan katuju menyurangan. Jangan katuju menyurangan, babawaan. Ka warung kah bahabar. Berjamaah jua itu. Jadi orang ahli sunnah wal jamaah itu tuh begawi nang baik nih kada mau surangan, berjamaah, babawaan. Nah, dan itu pahala. Pahala kita dapat, pahala orang dapat jua. Orang berpahala, kita berpahala. Jadi sama-sama berbantuan lah. Makanya jalan tuh rancak kita menyambatakan nang kita nang tujuannya nang kaya ini supaya masuk surga berataan ya lah. Kita masuk, orang masuk, kada ada yang tertinggalnya itu nah. Kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Amma nailu fabihuduril janaizi wa iyadatil mardha wa huduril idaini, wa amma hudurul jum'ati fala budda minhu, wa hudurul jama'ati fi sairi salawati aidan la rukhsata fi tarki illa li khaufi dararin zahirin yuqawimu ma yafutu min fadilatil jama'ah wa yazidu alaihi. Wa dzalika la yattafiqu illa nadiran. Wa kadzalika fi huduril imlakati wa da'wat sawabun min haitsu innahu idkhalus surur ala qalbi muslim." Artinya nih, kita berkitab nih kan nyaman ya kalo, dasar bujur dibimbing gitu, nah lain dari kita nih belajar bujur, hakikatnya ini belajar lawan Syekh Abdul Samad Al-Palimbani dan kita belajar kepada Imam Ghazali ya lah. Nah, rajin kita bila tuntung sebiji anu Guru Fahmi datang ya Allah. Ini kadada lagi sudah sidin sudah ya Allah. Mudahan sidin dapat pahala terus ya Allah. Ini kita mengaji nih mengalir banar sidin. Sidin menyuruh ini dulu tuh. Apa jar ulun imbah saya Hidayatus Salikin, Sairus Salikin jar sidin. Kena anu jar bila anu hiau aku jar. Nah, berapa kali kita mayang sidin sudah. Sampai aja pahalanya lawan sidin insya Allah ya. Rajin ulun tuh bila kada dapat tuh lah, bila kada dapat nih. Tepaluh tuh anu jam 5 tuh napa kada dapat, ulun WA sidin, membalas aja sidin tuh. Kadang-kadang nelpon sidin, ini keterangannya jar. Mun sidin kada ada lagi ini kita kada ada lagi nang tempat rujukan kita nih kan. Saifullah kawan kita jua tuh kan. Adapun menghasilkan pahala bagi dirinya, maka yaitu dengan sebab hadir ia akan janazah. Nah, jadi bila kita menghadiri orang kematian itu berpahala itu aja sudah, berpahala ganal itu. Dan mengunjungi akan orang sakit dan hadir sembahyang dua hari raya, itu pahala aja sih, berpahala kita. Itu kada kawa surangan, ya lo mau kada mau keluar. Adapun hadir Jumat itu maka yaitu tak dapat tiada daripadanya. Kalau Jumat itu wajib itu. Itu kewajiban sudah kita. Jangan kada bejumatan ya. Ya, sembahyang zuhur asar sudah kada kelihatan di masjid. Jumat barang turun gitu nah. Ya, seminggu sekali barang. Bagina mun hari kiamat kita ini jadi kapal kita nih. Masjid kita ini jadi kapal ganal nih. Jadi jar nang firman, ayo bubuatan-buatan jamaahnya. Nah, pian lain ya. Pian kada suah talihat ya, jangankan Jumat hari raya aja kada suah nya. Nah, pergi ke mana kita berbuat? Bah, aku jangan ka langgar nah, anu aja kapal halus ada di tuh Pondok Sejahtera lawan Mekatani tahalus sedikit kapalnya. Jabuan sana kada suah talihat jua pian ya nah. Nah, bisa kita menjalani jembatan Siratal Mustaqim, melihat aja takutan kita, apalagi menjalani. Nah, ini kita kapal nang bagi orang nang pangutanan nyubarang kita empat berbuat orang banyak aja kita. Nah, Jumat itu kada kawa kada itu. Pahalanya jelas. Dan hadir sembahyang berjamaah di dalam segala sembahyang fardu yang lima waktu, itu pun tiada dimudahkan meninggalkan akan dia. Jadi kada kawa dirimihakan jua jar sidin sembahyang berjamaah lima waktu nih. Melainkan karena takut darurat yang zahir. Nah, jakanya kawa tuh memang kita tuh lah zuhur, asar, maghrib, isya, subuh tuh jangan kada berjamaah pang ya Allah, kecuali darurat banar. Yang menandingi ia akan yang luput daripada kelebihan sembahyang berjamaah itu. Bahkan lebih lagi atasnya. Nah, boleh kita jar sidin meninggalkan sembahyang berjamaah kalau pahala nang kita dapatkan itu lebih daripada sembahyang berjamaah. Jadi paling kada sama, menandingi sama. Amun ganal sembahyang berjamaah jar sidin, sembahyang berjamaah dulu. Kita tuh misalnya tuh leh, pandiran ya Allah, nang kawan berorokoan aja nih ya Allah misalnya nih. Rancak jua betamuan sudah. Jadi Allahu Akbar, Allahu Akbar ya. Lain kawan tuh jarang betamuan. Ngintu haja aku nya jam 8 handak ke anu pang, nah ke bandara sudah. Ngini aja kita kawa betamuan. Ayu aja kita hadapi ngintu. Itu ganal, mungkin bisa paling kada imbang lah ganal pahalanya. Tapi mun rancak haja kawan nang bilang tarus. Ya bila handak, bila imbah maghrib datang ke rumah, minta rokok tuh pang nah. Bailang ya lah. Misalnya nih pas orang bank itu boleh aja kita ya, bulik dulu ikam tuh. Bulik dulu ikam. Mana piannya? Anu belum habis seputing lagi nah, anu nah. Orang sembahyang berjamaah. Nah, karena kira-kira itu kada ganal lagi pahalanya sudah. Nah, jadi boleh kita jar sidin meninggalkan berjamaah kalau ada nang kawa menandingi itu. Amun anggaran nang halus pada nang ada, parai aja. Atau nang tadi tahan. Nah, itu pang seharusnya tuh kita ingatakan kayak itu tuh. Berjamaah itu 27 derajat, ya Allah. Satu derajat itu jar Nabi antara langit dan bumi nih. Makanya, ya kalau kita imbalakan, misalnya kalau sembahyang surangan sejuta, bila sembahyang berjamaah 27 juta, bila jadi Masjid Baburrahmah 27 juta dolar. Nah, lain tuh ya Allah, dolar kan lain nilainya. Banyak itu duitnya, Pak. Sugih bila orang tuh mau sembahyang berjamaah nih pian, sugih hati paling kada ya Allah. Kenapa itu pang kelebihannya daripada nang kada penyembahyang tadi tuh. Terus sedikit lagi nih, sedikit terus nih lah. Dan yang demikian itu tiada muwafaqah melainkan nadir. Nadir itu jarang pang ada jar sidin nang kaya itu tuh, nang mengalahkan sambahyang bajamaah tuh jarang ada. Napa haja gawian kita tuh bilang rata-rata pasti ganal pahala bajamaah jua, itu aja sudah. Amun kita koler pang, ya itu koler wara ya kalo. Jangan ya bah, jangan ganal ampun saurang kalo jar. Ya mun dibuka salawar ganal ampun saurang pang. Yakni sedikit diperoleh uzur yang lebih daripada pahala sambahyang berjamaah. Dan demikian lagi hadir akan orang yang berkawin. Nah, pangantinan itu kan parlu jua kita datangi orang kaya mun basaruan nih. Undangan. Jadi mun jangan kada undangan nih. Nganu, kada ada undangannya jua ya apa handak tulakan nih lah. Dan hadir akan segala tempat yang disilahkan orang oleh orang nang kenduri. Napa haja tuh? Itu beberapa pahalanya jar sidin daripada sekira-kira bahwa ia memasukkan kesukaan di dalam hati orang muslim. Pokoknya bila kita tuh menyenangkan orang, itu berpahala sudah. Dan jika tiada yang demikian itu, maka bersunyi itu terlebih afdal daripada bercampur dengan manusia itu. Amun saurang kada tapi tulak jua, ya kalo diundang urang kada jua, nah, dah ai di rumah hamba diam lagi sudah. Kemudian sambungannya minggu kena insyaallah. Wallahu a'lam bishawab. Jadi kita ini bukan, jadi kita tuh dasar dibimbing oleh Syekh Abdus Samad kaytu nah. Nah, jadi umpati aja, umpati aja tuh sampai kita juz 4 kena nih, panjang am umur ya Allah. Ini aja kita 2 tahun lebih sudah kan. Mudah-mudahan panjang umur barataan, sehat walafiat. Mudah-mudahan ilmu nang kita kaji ini bermanfaat dunia wal akhirah, menyelamatkan kita sehingga kita dibimbing oleh beliau sampai ke dalam surganya Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin.